Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс изӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Медицинон маскӕтӕ дарын хъӕуы ӕнӕмӕнг. Ахӕм сӕрмагонд бардзырд бафыста Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕйы разамонӕг. Цӕгат Ирыстоны управленийы та фехъусын кодтой коронавирусӕй рынчынты ног бӕрӕггӕнӕнтӕ. Хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕ, рӕуджытӕ улӕфынгӕнӕн аппараттӕ, пациенттӕм цӕстдарды монитортӕ ӕмӕ рентген-аппараттӕ Хуссар Ирыстонмӕ ссыд Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады мобилон госпиталь. Быдырты ӕмӕ дыргъдӕтты сӕтӕмӕн сты фӕззыгон куыстытӕ. Дыгуры районы фермерон хӕдзарадтӕ февнӕлдтой сӕ тыллӕг ӕфснайынмӕ. Ацы аз иу гектарӕй хъӕуон хӕдзарады кусджытӕ цас систой, уый радзурдзысты. Адӕм бирӕгӕйттӕй кӕй ӕмбырд, кӕм ӕмбырд кӕнынц, уым ӕнӕмӕнгӕй дарын хъӕудзӕн маскӕтӕ. Ахӕм уынаффӕ рахаста Уӕрӕсейы сӕйраг санитарон дохтыр, фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕйы разамонӕг Анна Попова. Хъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕй пайда кӕнын хъӕуы ӕхсӕнадон транспорты, такситы ӕмӕ лифтыты. Бардзырды куыд нысангонд ис, афтӕмӕй ахӕм фӕткӕвӕрд хъӕуы адӕмы хӕцгӕнизӕй бахизынӕн. Службӕйы зӕгъынц, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕттӕм хауынц горӕтты ӕмӕ хъӕуты ӕхсӕнадон бынӕттӕ, бӕстыхӕйтты иумӕйаг пайдагӕнӕн агъуыстытӕ, ома, уыцы-иу рӕстӕг фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр кӕм ис, ахӕм рӕтты. Бардзырд йӕ тыхы бацӕудзӕн райсом дыууынӕстӕм октябры. Коронавирусы бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ республикӕйы ахӕмтӕ сты ныртӕккӕ. Рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд фӕндзай аст адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 7032. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 808 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 651, ковидимӕ дыууын дыууӕйӕ, реанимацийы фӕндзай адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц дыууын астӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындон ис дыууын сывӕллоны ӕмӕ 12 хистӕр кары адӕймаджы. Фараст сывӕллоны ӕмӕ дӕс хистӕрмӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы дзӕбӕхгӕнӕндоны та ис дыууын ӕртӕ адӕймаджы. Тӕссаг низ дзы рабӕрӕг ӕхсӕзмӕ. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынты райдайдзысты исын республикон клиникон рынчындоны. Бӕстыхай хайгай цӕттӕ кӕндзысты тӕссаг низ кӕмӕ ис, уыдонӕн. Профилон хайӕдтӕн се рдӕг раивдзысты регионы ӕндӕр дзӕбӕхгӕнӕн уагдӕттӕм. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕй. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй рынчынты нымӕц дзӕвгар фӕфылдӕр. Уый тыххӕй ацы рынчындон дӕр исдзӕн коронавирусӕй рынчынты. Уыимӕ дадзинты центр кусдзӕн пъланмӕ гӕсгӕ. Рынчынты кӕронмӕ кӕм дзӕбӕх кӕной, ахӕм бынат дӕр дзы уыдзӕн. Кӕцыдӕр профилон хайӕдтӕ та кусдзысты республикӕйы ӕндӕр медицинон уагдӕтты. Пресс-службӕйы ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ныронг рынчынты исынц сӕрмагонд корпусы. Уыимӕ хӕстгонд цӕуынц ӕппӕт санитарон домӕнтӕ дӕр. Ныридӕгӕн рынчындоны цы рынчынтӕ ис, уыдон ӕрвыст цӕуынц республикӕйы ӕндӕр медицинон уагдӕттӕм. Хуссар Ирыстонмӕ схӕццӕ Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады мобилон госпиталь. Ӕфсӕддон медицинон кусджытӕ сӕ фӕндаг ракодтой, цӕмӕй баххуыс кӕной коронавирусӕй рынчынтӕн ӕмӕ хӕцгӕ низ парахат кӕнын ма бауадзой. Колоннӕ Хуссар Ирыстонмӕ цыд ӕртӕ боны, ӕдӕппӕтӕй 150 ӕфсӕддоны. Семӕ ӕрбаластой хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕ, рӕуджытӕ улӕфынгӕнӕн аппараттӕ, пациентты уавӕрмӕ цӕстдарды монитортӕ, рентген-аппараттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Рынчындон ӕрбынат кӕндзӕн Цхинвалы сӕйраг стадионы. Уыимӕ ма дзы хъуамӕ фӕзына биолаборатори, цӕмӕй коронавирусимӕ баст иртӕстытӕ кӕной, уый тыххӕй. Уыдзӕн дзы ӕфсӕддон хайӕдтӕ, цӕмӕй социалон объекттӕ дезинфекци кӕнынмӕ ӕххуыс кӕной. Данная колонна многопрофильного полевого госпиталя уже делала такие выезды, то есть мы в Республику Дагестан уже выезжали буквально в июне месяце, также разворачивали полевой функциональный госпиталь, там же выполняли эти функциональные обязанности. То есть личный состав на 90% состоит из того же личного состава, который выполнял задачи. То есть это те же водители, врачебно-сестринский состав. Вот. Инженерно-технический состав совершает марш колонны. А буквально вчера самолетом военно-транспортной авиации прилетели врачебно-медицинский состав, который нас ожидает непосредственно в районе сосредоточения. Данную поставленную задачу перед нами выполним и не подведем. Хуссар Ирыстоны фӕстаг ӕртӕ къуырийы бӕлвырд кӕнынц коронавирусӕй рынчынты стыр нымӕц. Ивгъуыд суткӕмӕ низ рабӕрӕг кодтой 64-мӕ. Пандемийӕйы райдианӕй республикӕйы фӕрынчын сты 633-йӕ. Уӕрӕсейы марӕнтӕ куы байгом сты, уӕдӕй нырмӕ та 533 адӕймаджы. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Кочиты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ Цхинвалы инфекцион рынчындоны коронавирусӕй фӕмард ноджы иу адӕймаг, 65-аздзыд нӕлгоймаг у ӕртыккаг, тӕссаг низ кӕй ахаста, ахӕм. Абон рӕуджыты низӕй хӕдбар паддзахады фӕмард 81-аздзыд сылгоймаг дӕр. Ковидӕй амард ӕви нӕ, уый бӕрӕг нӕу. Рӕуджыты низӕй раздӕр цы 47-аздзыд нӕлгоймаг амард, уый тест равдыста, ковид-низӕм кӕй нӕ уыд, уый. Туаты Иринӕ Алагиры районы сӕйраг рынчындоны кусы эндокринологӕй. Коронавирусы пандемийӕ куы райдыдта, уӕд фӕнд кодта рынчынтӕн ӕххуыс кӕнынмӕ ацӕуын, фӕлӕ йӕхӕдӕг фӕкӕсинаг фӕци. Иртӕстытӕ куы скодта, уӕд ковид йӕхимӕ дӕр рабӕрӕг. Хӕцгӕ низыл фӕтых, фӕлӕ уӕддӕр ӕй уыцы бонтӕ нӕ рох кӕнынц. Ныртӕккӕ дӕр сӕ ӕрымысы, чи йӕ фервӕзын кодта, уыцы дохтыртӕн бузныджы ныхӕстӕ дзургӕйӕ. Туаты Иринӕйы цард адих дыууӕ хайыл. Пандемийӕйы райдианӕй сылгоймаг архайдта ӕппӕт санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕныныл, фӕлӕ низ ӕвзаргӕ нӕ кӕны. Иринӕ йӕхӕдӕг дӕр у дохтыр-эндокринолог. Пандемийӕйы рӕстӕг фӕнд кодта сырх зонӕмӕ ацӕуын йе мкусджытӕн ӕххуыс кӕнынмӕ, фӕлӕ йӕ къухы нӕ бафтыд. Йӕ куысты фӕрынчын коронавирусӕй. Через два дня, уже 7 мая, я почувствовала, что мне не легче, состояние только ухудшалось, несмотря на проводимую терапию. И уже я сама вызвала бригаду скорой помощи, меня доставили снова в РКБ, провели КТ-исследование, взяли мазок. На КТ-исследовании было 34% поражения легких, а мазок был положительный. Об этом я уже узнала позже, через день, но несмотря на эти 34% поражения, из-за того, что больницы были просто забиты, не было мест нигде, меня опять-таки отправили домой на долечивание с дополнительными рекомендациями. 3 дня я была под аппаратом. Эти 3 дня, это, наверное, незабываемые 3 дня в моей жизни, когда я все чувствовала и понимала, что происходит, я все слышала, я понимала, что меня перевели в другую палату, и рядом еще находятся две женщины, которые тоже, скорее всего, подключены к аппарату. Слышала, как медсестра, вот их шаги, как они передвигались от одного пациента к другому, не жалея сил вообще, не жалея своих возможностей каких-то физических, они просто оказывали помощь каждому больному, который был там. Очень внимательная медсестра. Йӕхи ӕвзӕр ӕнкъарын райдыдта, йӕ буары тӕф дӕр бӕрзонд. Бахауд рынчындонмӕ. Стационары дыккаг бон йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй фӕхуыздӕр. Дохтыртӕ ӕппӕт хъарутӕй архайдтой, цӕмӕй йӕ фервӕзын кӕной. Уыдис ӕм лӕмбынӕг цӕстдард. Санитары, хочу сказать им огромное спасибо, тоже низкий поклон. Это были как и добровольцы, это были и студенты-медики, студенты третьего курса, Бесик Туаев, Бураев Аслан, просто добровольцы, Кудзаев Руслан, Суслан Габуев, работники тоже их, давнейшие уже работники реанимации, это Андиева Фуза и Цеова Эмма. Огромное им спасибо, низкий поклон за заботу, за тепло, которое они отдают пациентам. Ведь без них тоже как бы не было бы, наверное, столько побед с этим заболеванием, потому что они очень сильно помогали и больным, и медсестрам, и вообще всему медперсоналу. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр дохтырты медицинон ӕххуыс тынг ахсджиаг у ӕмӕ фӕахъаз рынчынтӕн. Архайдтой алывӕрсыг ӕххуыс бакӕныныл, суанг ма психологты куыст дӕр кодтой. Самое сложное было делать обходы, потому что у людей, которые там находились, кроме дыхательной недостаточности, когда дыхательная недостаточность, у них развивалась и очень большая тревога, у них была у многих депрессия. Вот, и с такими людьми очень тяжело работать, потому что когда все сейчас очень хорошо информированы, все люди знали, рассуждали о угрозах, о дыхательных недостаточности и так далее. Все все понимали, эти больные, но у них была тревога. Тревога. И вот у нас не было психологов, и нам, врачам, приходилось заодно успокаивать вот этих больных. Туаты Иринӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй йӕхӕдӕг куы адзӕбӕх, уӕдӕй фӕстӕмӕ ноджы карздӕрӕй ӕххӕст кӕны санитарон домӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма тӕссаг низӕй хъахъхъӕны йӕ бинонты ӕмӕ хӕлӕртты дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Айларты Эмилия, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Дзул дыууын дыууӕ сомӕй зынаргъдӕр хъуамӕ ма уа. Ахӕм уынаффӕмӕ ӕрцыдысты амалхъом адӕймӕгтӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы бардзырдмӕ гӕсгӕ хицауады уӕнгтӕн уыд фембӕлдтытӕ дзулфысджытимӕ. Ахсджиаг лыггӕнинаг фарстатыл ӕрныхасгӕнгӕйӕ ахицӕн кодтой аргъыл 10%-ӕй фылдӕр ма бафтауын. Парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ бӕрӕг кӕнынц куыд стыр базарадон центртӕ, афтӕ чысыл дуканитӕ дӕр. Лӕмбынӕг хъусынц куыстуӕтты разамонджытӕм ӕмӕ ӕлхӕнджытӕм дӕр. Уымӕй уӕлдай кусы сӕрмагонд къамис, кӕцы йӕ хъус дары ацы хъуыддагмӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. А хлеб почем белый? 18 дыууын сомы бӕсты дзул ныр адӕмы ӕлхӕнын хъӕуы дыууын дыууӕ, дыууын ӕртӕ кӕнӕ хатгай дыууын фондз сомӕй дӕр. Фӕлӕ иуӕй-иу дуканитӕ аргъыл нӕ бафтыдтой. Зӕгъӕм, дзул нӕ фӕзынаргъ и базарадон центр Деликаты. Тӕрхӕджытыл ис алы хуызы хойраг, иуылдӕр раздӕры ӕргътӕй. Дзул дыууын сомӕй балхӕнӕн ис инӕлар Дзусты Ибрагимы номыл уынджы цы дуканитӕ ис, уым дӕр. Ацы дуканийы ӕрмӕст нӕ фелхӕны, фӕлӕ дыууӕ туманы бӕргӕ дӕр нӕ кӕны. Нырма уыйас зын нӕма у. Дарддӕр цы уыдзӕн, уый фендзыстӕм. Дзулфыцӕг куыстуӕтты разамонджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ зынгӕ бафтыд ссад ӕмӕ сӕкӕры ӕргътыл. Рӕзынц электрон фӕрӕзты ӕргътӕ дӕр. Уый аххосӕй сырӕзт дзулӕн йӕ кӕнӕггаджы аргъ. Уыцы уавӕрты тыххӕй амалхъом адӕймӕгтӕ дӕр дзулӕн йӕхи аргъыл бафтыдтой. Ваши поставщики что говорят? Почему они так подняли цены? У них, в смысле, проблемы какие-то или что? В чем, с чем это? Потому что, говорят, мука подорожала. Цӕгат Ирыстоны хицауад архайы хъуыддаг фӕстӕмӕ йӕ бынаты сӕвӕрыныл. Парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ бӕрӕг кӕнынц стыр базарадон центртӕ ӕмӕ чысыл дуканитӕ дӕр. Лӕмбынӕг хъусынц куыстуӕтты разамонджытӕм ӕмӕ ӕлхӕнджытӕм. Иугонд Уӕрӕсейы уӕнг Фуят Кязымов куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы продукт уӕлдай ахсджиаг у, йӕ аргъы рӕзт фӕзындзӕни республикӕйы ӕппӕт цӕрджытыл дӕр. В нашу приемную обращаются люди, обращаются они по поводу того, что цены на хлеб в течение буквально одного-двух дней резко подорожали. И на самом деле есть такая тенденция повышения цен на хлеб. И после вмешательства главы республики цены были снижены, но тем не менее мелкие производители, они объясняют повышение цены на хлеб тем, что подняли закупочные цены на сырье, то есть на муку. Нӕ республикӕйы экономикон райрӕзты министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй хоррӕрзад ацы аз у ныллӕг. Уый тыххӕй ссады аргъ фӕзынаргъ. Хицауады уӕнгтӕн уыд фембӕлд дзулфыцджытимӕ. Ахсджиаг лыггӕнинаг фарстатыл ӕрныхасгӕнгӕйӕ, суынаффӕ кодтой аргъыл 10%-ӕй фылдӕр ма фтауын. Дарддӕр хъуыддагыл кусдзысты. В первую очередь заняться тем, чтобы регулировать вот цены именно на сырье, потому что именно вот стоимость сырья, она диктует производителям цены на конечную продукцию. Афтӕмӕй дзул дыууын дыууӕ сомӕй зынаргъдӕр нӕ уыдзӕн. Уымӕй рӕхсджы ныфс бавӕрдта амалхъом адӕймӕгты бартӕ хъахъхъӕнӕг Медойты Тимур. Республикӕйы разамындимӕ иумӕ архайынц, фӕрстытыл лӕмбынӕг кусынц. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сбӕлвырд кӕндзысты, куыстуӕтты уавӕр къуырццӕвӕнӕй ракӕнынӕн цы мадзӕлттӕ баххуыс кӕндзысты, уыдон. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Беслӕны аэропорт фӕфылдӕр кодта рейсытӕ Санкт-Петербург ӕмӕ Сочимӕ. Аэропорт рахызт фӕззыгон-зымӕгон куысты фӕткмӕ. Афтӕмӕй Сочимӕ къуыримӕ атӕхӕн уыдзӕн цыппар хатты. Спайдагӕнӕн уыдзӕн авиакомпани Ютэйр-ы лӕггӕдтӕй. Санкт-Петербургмӕ къуыри дӕргъы уыдзӕн фондз рейсы. Раздӕрау ныр дӕр Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн фадат уыдзӕн иннӕ компаниты ӕххуысӕй Мӕскуымӕ атӕхын. Аэрофлот, Победа, S7, Airlines ӕмӕ Ютэйрыл хӕдтӕхджытӕ Мӕскуымӕ фӕтӕхынц къуыри цыппар хатты. Уӕлӕмхасӕн рейсытӕ уыдзӕн ног азы бӕрӕгбӕттӕм хӕстӕгдӕр. Ӕргътӕм гӕсгӕ Сочимӕ билет кӕны 1541 сомы, Санкт-Петербургмӕ 2998 сомы, Мӕскуымӕ та атӕхӕн ис ӕппынкъаддӕр 1485 сомӕй. Дыгуры районы дарддӕр тыллӕг ӕмбырд кӕнынц агрофирмӕ «Век ӕфснайы нартхор». Абоны бонмӕ сӕмбырд кодтой 10200 гектарӕй тыллӕг. Куыстытӕ райдыдтой сентябры кӕрон. Иу гектарӕй зӕхкусджытӕ исынц авдӕй фараст тоннӕйы бӕрц. Ӕппӕт ӕфснайӕн техникӕ у ног. Агрономты хъӕуы бакусын 3800 гектары фӕзуатыл. Хъӕдуры мыггаг ӕмӕ картоф ӕмбырд сты. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз нӕ бахъыгдардтой нӕдӕр ӕндӕр знаггадгӕнджытӕ. Аци анз нӕ бахъор кодтонцӕ мӕнӕ иди софгӕ ке хонунцӕ, уой гьейӕ. Фал мӕнӕ ех бахъор кодта кӕцидӕр гӕппӕлтӕ, карз уарунтӕ, ӕндӕр ба неци фидбилизтӕ рцудӕй будуртӕбӕл. Хуссар ӕфсӕддон зылды сгарджытӕ бавнӕлдтой Цӕгат Ирыстоны хӕххон полигон Дарьялы комплексон ерыстӕ саразынмӕ. Ерыстӕ уыдзысты тактикон сӕрмагонд артын, инженерон, ӕфсӕддон-медицинон ӕмӕ хӕххон цӕттӕдзинады фӕдыл арӕзт. Архайджытӕ уыдзысты дыууӕсӕдӕйы бӕрц. Уыдоны хсӕн ӕфсӕддон хай ӕмӕ Хуссар ӕфсӕддон зылды иугӕндты ӕфсӕддонтӕ. Къуыри дӕргъы сгарджытӕ ерыс кӕндзысты сгарӕн-агурӕн архӕйдтытӕ сӕххӕст кӕнынӕй, уацайрӕгты суӕгъд кӕнынӕй, зындзӕуӕн бынӕттӕй рацӕуынӕй, дзырдгонд ныхмӕлӕууӕджы скуынӕг кӕнынӕн артиллерион дӕлхайӕдтӕм координаттӕ раттынӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кӕронбӕттӕны сгарджытӕ хъуамӕ ӕмбырдгӕнӕн бынатмӕ ӕрбаздӕхой. Ерысты фӕлгӕты сбӕрӕг кӕндзысты уӕлахиздзауты дӕр. Цӕгатирыстойнаг полицейӕгтӕ фӕуӕлахиз сты ӕппӕтадӕмон турниры мини-футболӕй. Цы хцайы фӕрӕзтӕ рамбылдтой, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты Бадойты Зӕринӕйы фондмӕ. Ӕрвылазон ерысты архайдтой канд Уӕрӕсейы регионтӕй нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕй командӕтӕ. Нӕ командӕйы ныхмӕлӕуджытӕ уыдысты Узбекистан, Таджикистан ӕмӕ Дагестанӕй. Кӕронбӕттӕн хъазты пенальтитӕм гӕсгӕ нӕ къорд рамбылдта хӕдбар паддзахадты цӕдисы иугонд командӕйы. Хуыздӕр рӕстдзӕвиныл банымадтой Козаты Аланы. Хуыздӕр дуаргӕсы ном та хӕссы Гуырцъыты Вячеслав. Турнирмӕ полицӕйаг футболистты бацӕттӕ кодта тренер Бутаты Тотрадз. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штауф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.